Komið í sæl og velkomin í hádegisviðtalið. Húsafriðunarnefnd ákvað fyrir rúmlega klukkustund að stöðva niðurrif húsanna á Laugavegi 4 og 6 með skyndifriðun. Nú hinga til okkar kominn forstöðumaður nefndarinnar Nikulás Úlfar Másson. Velkomin Nikulás. Takk fyrir. Þetta mál á sér nú lengri sögu, það ekki? Jú, það má segja að gagnvart húsafriðunarnefnd hefjist málið vorið 2006 þegar Reykjavíkurborg sendir beinum umsögnurina vegna óska niður húsanna að Laugavegi 4 og 6 og þá sendir húsafriðunarnefnd bréf til baka þar sem að hún segir það að hún telji ekki hægt að taka endala afstöðu til málsins fyrir liggi fyrir og óskar eftir samræðum það sem hefur komið í staðinn þess að nýbygginguna sem hefur komið í staðinn Þið vildu fá og sérst að einhver plögg það hvað kæmi í staðinn fyrir þessi gömlu hús Já. Og þá höfðu við í huga í rauninni að þessi hús ætti að byggjast upp að Laugavegi 2 sem var friðað 2003 fyrir ekki og við höfðum áhyggjur af því með hvað hætti hefði byggt upp að þessum húsum og nú hefur komið ljós að því deiliskipulagi hefur verið breytt í tvígang án samráðs við húsafriðunarnefnd og meðlimir húsafriðunarnefndar sjá núna í blöðunum að þarna orðið nokkuð stórt hús og taldi að varðveislugildi hins friðahús á Laugavegi 2 væri bara sett í hættu með þessu. Þannig að þið fenguð í rauninni aldrei að sjá þessar tillögur sem áttu að koma í staðinn fyrir en þið sjáu það bara í blöðunum fyrir skömmu? Nei. Og var það borgarinnar að útvega ykkur þessar teikningar eða hvað? Já, henni ber ekki lagaleg skylda til þess að hafa samráð við húsafriðunarnefnd vegna nýbygginga. En húsafriðunarnefnd óskaði eftir því í þessu tilfelli þar sem þarna var verið að gera tillögu að nýbyggingum við friðað hús að fá að hafa skoðun á eða allan að samráð verið haft við nefndina varðandi þessa nýbyggingu. Og borgin verið það að vettu í? Já, hún gerði það, það verður bara að séast alveg eins og vel. En þið tölduð ekki ástæðu 2006 til að friða þessi hús? Nei, það í rauninni ekkit launungamál að húsafriðunarnefnd hefur ekki talið þessi hús vera kandidata í friðun. Af hverju ekki? Já, þau þóttu bara ekki... Þetta bara ljót, kannski? Já, þetta svona, kannski? Já, það nú kannski húsafriðunarnefndar að benda á það fallega í ljótlíkanum og benda að fyrir við að kalla það fram. En þessi hús, Reykjavíkurborg var búin að taka ákvörðun það fyrir nokkur síðan að þessi hús skildi fara. Þvert oní húsakönnun sem gerð var árið 2000 það að þessi hús skildi vernduð. Og húsafriðunarnefnd leit dáldið á að það væri skylda sveitarfélagsins í þessu tilfelli Reykjavíkurborgar að nýta sér heimildir í skipulags- og byggingarlögum umhverfisvernd. Og í viðræðum við Reykjavíkurborg hefur húsafriðunarnefnd lagt áherslu á það. En svo spyrst það út þarna daginn fyrsta vinnudag eftir á nýju ári að það eigi að hefja niðurrif húsanna 3. eða 4. janúar. En það lá alveg fyrir, ég meina eigendur voru komnir með öll tilskilin leyfi til þess og svo framvegis. Já, já, þetta er, það má segja að þarna sé húsafriðunarnefnd að bregðast annars vegar við því að Reykjavíkurborg skildi ekki sinna þessari áskorun hverfisvernd. Og í öðru lagi því að hafa ekki sinnt beiðni húsafriðunarnefndar samráð varðandi nýbygginguna og í þriðja lagi það að það bara vaknað upp við það núna að það búið að breyta deiliskipunum tvígang með þeim hætti að húsin eru í rauninni orðin dóldi mikil og stór og varðveislugildi hins friða hús á Laugavegi 2 var sett í hættu. En það var, svo það sé rétt skilið hjá mér, það var ekki fyrir en þið sáu þessar nýbyggingar eða teikningar af nýbyggingunum og í raun að vera að þessar teikningar birtust að þið ákváðu að grípa til þessara úrræða, að beita sér að leggja til að þessi hús yrði friðið í síðustu viku. Já. Já. En sko, síðan beitið þið skyndi friðin í dag, ég meina hefðu þið ekki átt að gera það bara í upphafi? Nei, það var... Fyrst niðurrif var hafið? Nei, það komu óskir það til húsafriðunarnefndar með Landsbrá Torfusamtökunum að skyndifriða þessi hús. En í ljósi þess sem hafði gengið undan að þá og þá var á það bent í bréfum þessara aðila að gefa Reykjavíkurborg umþóttan tíma að endurskoða nýbyggingar. Og eftir mikla yfirlegu þá var það niðurstaða húsafriðunarnefndar að það væri ekki rétt að beita þessum heimildum í lögum húsafriðunum skyndifriðun með þessum hætti.
heldur ætti einungis að beita þeim eða væri reglulegu vilji allra aðila sem að því koma að friða húsin sem sett í framhaldinu. En nú hefur verið rætt mögulega skaðabóta ábyrgð sem ríkið ber þá gagnvart eigendum þessar húsa. Gerðið þið eitthvað grein fyrir því að þið værið eftir vill að skapa ríkinu? Ég held að það sé öllum ljóst að þarna myndast einhver skaðabótaskylda. Mm-hmm. En það ekki hlutverk húsafriðunarnefndar að meta það eða taka það í raunni með í reikningin. Heldur er það hlutverk húsafriðunarnefndar að meta menningararfinn og byggingararfinn til varðveislu. En hefðu þið tekið þessa ákvörðun 2006 að friða bara þessi hús eða leggja til að þau yrðu friðuð? Hefðu þið málið farið þennan veg? Nei, þá hefði vissulega farið annan veg. Þá hefði menn strax þá gesi grein fyrir því að þarna var götumynd sem að var vilji til að vernda. Húsafriðunarnefnd hefur bent á það margoft að það ber að vernda þessa götumynd. Því að það álit húsafriðunarnefndar að það eigi ekki að þurfa að friða öll hús til að vernda þau og halda þeim á sínu stað. Að það sé hlutverk sveitarfélagsins og í raunni skylda sveitarfélagsins að taka tillit í deiliskipulagi til þeirra hluta sem geta haft menningarsögulegt gildi. Mm. Og þarna teljum við að borgin hafi sinnt þessu og þess vegna er það ákvörðun húsafriðunarnefndar núna á síðustu metrunum, eins og má segja, að bregðast við því með þessum hætti að friða húsin. En er þetta mál ekki örlítið klúðurslegt? Jú, það má vissulega segja það að þetta sé óheppileg staða sem að núna er komin upp. Og hverra er sökin? Ég ætla nú ekki að fara að benda á neina varðandi það en það er ekkert launungamál að eins og ég sagði hérna áðan að húsanum tellur að þarna hefði sveitafélagið átt að grípa inn í og nýta sér heimild í skipulags- og byggingarlögum hverfisvernd. Mm. En þið náttúrulega hafið ekki úrskurðarvald, þið leggið bara til að húsin verði frið og hvað felur nákvæmlega þessi skyndifriðun í sér? Já, núna skyndifriðun þessi hús vegna þess að þrátt fyrir samþykkt húsafriðunarnefndar frá 8. janúar síðastliðnum að gera tillögu til menntamálaráðherra um friðun húsanna, að þá hélt niður yfir þeir áfram. Mm. Og samkvæmt samningi sem að Reykjavíkurborg gerði við eigendurnar að þá á Reykjavíkurborg að vera búin að taka öll hús af lóðinni og lóðin á að vera hrein á föstu næstkomandi. Þannig að ef að það hefði haldið áfram að þá væru húsin raunni farin þegar við sendum svo tillöguna áfram til ráðherra til ákvörðunar friðunar. Mm. Því að nú í gangi athugasemdu frestu sem að eigendur og Reykjavíkurborg hefur til að gera formlega rótnislega athugasemdir við þessa tillögu húsafriðunarnefndar. Það eru frestir í allar áttir. Borgaryfirvöld eru með frest til að fjarlægja húsin, eigendur hafa athugasemdafrest. Nú hefur menntamálaráðherra tveggja vikna frest. Í rauninni öllum niðurrifsframkvæmdum verður hætt bara frá og með þessi ákvörðun var tekin í morgun, er það ekki? Jú, og nú er það alveg klárt, samkvæmt lögum. Að menntamálaráðherra hefur núna tvær vikur til þess að taka ákvörðun hvort að þessu húsi verið friðuð eða ekki. Og nú er óljóst hver og hvort skaðabóta skylda sé þarna fyrir hendi en það er uppi raddir að það sé ef til vill eitthvað sem að ríki þurfi að greiða ef friðun gengur í gegn. Við hverju búist er núna að menntamálaráðherra gerir? Við getum í raun ekkert tjáð okkur það og það er alfarið hennar ákvörðum hvað hún gerir núna í þessum málum og ekki fyrir okkur að tjá okkur að neynuleitt það nema það bara að húsafriðunarnefnd hefur tekið það ákvörðun að gera tillögu friðun húsanna. Mm. Og það er núna alfarið á hennar valdi það hvort að þessi hús verði friðuð ekki. Þannig að hún gæti ef til vill lagt til að þessi hús yrðu ekki friðuð, jafnvel í því augnamiði að sneiða fram hjá skaðabótaskyldunni. Og koma í veg fyrir það að ríki verið skaðabótaskylt. Já, ég ætla nú ekki að hafa skoðun að því hér og nú. En hún getur gert. Hver í raunni ber skaðan, en hún getur vissulega gert það. Hún getur gert það, já. Vissulega. Já. En hvernig mundir þú vilja sjá þennan reit fyrir þér núna? Nú hafa Torfu samtökin komið með einhvers konar tillögur að hækka húsin ef til vill og gera upp þessa götumynd. Já, það er kannski rétt að koma fram hérna að í raunni hefur ekki verið gerðar miklar byggingarsölu rannsóknir á þessum húsum.
Hvernig eru þau svona? Já, það er að koma í ljós núna að það miklu meira eftir af þessum húsum heldur menn álitu fram að þessu. Til að mynda Laugavegur 6 inn í þessu kraðæki sem að við horfum upp á þannig dag, sem að þetta vissulega ekki ásjálegt, að inn í þessu kraðæki Laugavegur 6 til dæmis á nokkru leiti mjög heillegt. Mm. Þannig að nú þarf bara í framhaldinu, ef húsin verður friðið, að setjast niður og gera upp í sig með hvaða hætti þau verða að gera upp, hvort sem það verður samkvæmt þessari umrættu tillögu torfusamtakana eða annara, að það verður bara að koma í ljós. Takk fyrir komuna, Nikulás. Takk fyrir mig. En hádegisviðtalinu lokið að sinni, við minnum á kvöldfréttir 7:30, verið sæl. Thank you.